Māuruuru i te fārereiraʻa nō tātou nō te pō Faraire nei. E hiʻo anaʻe i teie nei te mau upoʻo parau rarahi tāpeʻahia mai nō teie veʻa. I te fare maʻi nō Taʻaʻau nei, ʻaore rā ʻua matara te fifi nō te faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua tuʻu rima nā pae e piti te parau faʻaau, faʻatūʻatiraʻa i tā rātou mau aniraʻa, tē tiʻaturi nei rā te mau pupu pāruru rave ʻohipa e faʻatupu roa hia te reira. Tē hinaʻaro ra ʻoutou e hoʻo mai i te hōʻē tāpū fenua, ʻaore rā i te hōʻē fare, i teie mahana, tē tūʻati nei te manaʻo o te pae rahi, ʻua paʻiʻuma roa te tārifa i niʻa, tā tātou atoʻa ia hiʻo mai i roto i teie veʻa. 260 hau rātou feiā ʻāpī mau piahi i fānaʻo i tā rātou mau parau tūʻite i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra i Punaʻauia, i teie pō e hiʻo mai tātou i te parau o te tahi nau piahi. E te tōroʻa tāpū, ʻaore rā topetope tumu rāʻau, faʻaineineraʻa teie e fānaʻohia ra e te tahi feiā ʻāpī i Papara. Te ata peʻue, faʻanahoraʻa pataraʻa hōhoʻa i tupu i teie pō i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nō Pīraʻe, ʻōpuaraʻa nō roto mai te tiʻahau nō te fenua a Auteraria, e nō te tumu parau e fāriʻi roa mai tātou, nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa tiʻa ia Inacio Raveʻino, haʻapaʻohia mai e Marcel Bono i te pae hopeʻa roa o tā tātou nei veʻa. Hoa here mai, ʻiritiraʻa rā i tā tātou veʻa nō te pō i te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā aʻe ra. I te avatea nei, ʻua faʻaāteahia te mau taʻata atoʻa e vai ra i reira, mai te mau rave ʻohipa atoʻa e tae noa atu i te mau horopātete au ra, nō te tahi ʻāfata tauihaʻa e riro ra i te paʻaʻina, ʻua anihia te hōʻē taiete ʻaravihi nō te huru fifi, nō te haere e hiʻo, topa rā hoʻi te hau, ʻaita e ʻohipa ataata, faʻaroʻo mai rā tātou i te manaʻo o te toʻofa Lana Tetuanui, tē uiuihia atu na e Laina Tetuanui. Te taime ʻua faʻaarahia e vitiviti atoʻa hoʻi te parau mūtoʻi ia, e te faʻahaereraʻa, te taʻatoʻaraʻa, te mau horopātete ānei rā, te mau rave ʻohipa e rave ra i roto i te tauraʻa manureva, faʻaātea ia rātou i te tahua manureva, faʻaruʻe pauroa te mau mea atoʻa, e tāpapa i te pae purōmu, nō muri iho ia te faʻaararaʻahia mai te tupu ra hōʻē hiʻopoʻaraʻa pāpū maitaʻi i niʻa i te hōʻē tauihaʻa, i te hia i roto i te mau tauihaʻa tei tae mai nā roto i te mau manureva. Mea hoʻi hoʻi e tō mātou fenua, fenua Raʻiātea, ʻua hepetoma te faʻaea mai ʻō nei, te taime ra ia, te ʻoaʻoa ra ia, ʻua matara te tuhaʻa ʻohipa. Mea hinaʻaro ia māuruuru te Atua, nā mua roa, nō tō teie ʻohipa e tupu aʻe nei. ʻAita hoʻi e fifi i tupu ā. ʻAita e fifi i tupu ā, māuruuru. E i tāʻu e hiʻo ra e, e taerehia atu e manu, tō e manu? Hiʻo aʻe paʻi e hiʻo atu ai. Nā rātou e faʻanaho mai, ʻo tei nā mua, ʻo tō muri mai. E tā tātou faʻaoti ra i reira, ā? Ā, paʻi nō paʻi e te faʻanahoraʻa. Terā, nō manaʻo te uiuihia e Laina Tetuanui rāua ʻAiata Tarahau. E mai te ʻāvaʻe nō Novema i maʻiri aʻe nei te ʻimi noa raʻa i te mau rāveʻa ʻia pāhonohia tā rātou mau aniraʻa i te fare maʻi nō Taʻaʻau nei, i teie mahana nei, topa te hau o te mau pupu, inaha e au ra, ʻua matara tō rātou fifi, e haʻariʻi rā te mau tumu i maumau ai, tē mai te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu a Hervé Marzin, Kaline Lénard, i niʻa i te mau hōʻē tāvirihia e Patrick Tintin. 2 hora e te ʻāfa i te ʻaimārō noa raʻa, tē matara mai nei te fifi, tuʻuraʻa rima, nō te haʻapāpū ē, ʻua ʻāfaro nā pae toʻopiti. ʻOiʻoi roa mātou i te fāriʻiraʻa i tā rātou mau aniraʻa, nā reira mātou nō tā rātou. Te vāhi maumau, te taiao o te mau aupupu, ʻia ʻore te mau faʻaotiraʻa e faʻatupu-roa-hia, parau vaha noa, ʻaita rā hōʻē ʻohipa i muri. ʻIa hiʻo mātou, mea maitaʻi hoʻi e rave hoʻi rātou tā rātou parau. ʻUa fāriʻi te faʻatere hau e hōroʻa 230 mirioni farāne pātitifa i te matahiti, nō te haʻamau te hōʻē piha rapaʻauraʻa maʻi rū, nō te feiā faʻahorohia atu ra i te fare maʻi, fātata i te pohe. E ture terā, terā tā mātou faʻaara atu ia rātou, ʻua ʻite hoʻi ia rātou, e ʻohipa maere, ʻua ineine aʻena, ʻua pāpaʻi rātou. Teie nei, e faʻataʻahia te mau haʻamauaraʻa nō te pupu taʻata rave ʻohipa, e haʻapaʻo i tēnā tuhaʻa. ʻIa pāpū ia mātou ē, vairaʻa maitaʻi ē, eʻita te ʻohipa e mau i roto i tēnā piha taʻa ʻē roa ʻino. Te tahi, nō te moni tauturu a te fare turu taʻa, tū te manaʻo. Nō te moni tauturu a te hau fenua, tū te manaʻo. Tuatāpapa-atoʻa-hia te papa ture a te mau rave ʻohipa, ei maitaʻi nō te rapaʻau te feiā maʻi. ʻAi moni e tiʻa ai. Nō te reira pae, tauturu pāpū mai te hau fenua ia mātou. Moni rahi tāna e tuʻu nō te fare maʻi. topa te hau, haʻamata faʻahou te ʻohipa i te fare maʻi, ʻa tīaʻi noa atu ai te rururaʻa a te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te māʻiti te tāpura faufaʻa faʻaravaʻi, e manaʻohia ra e tupu i te taiʻo mahana 23 nō te ʻāvaʻe Fepuare. ʻĀreʻa rā i te tahi pae, mea huru fifi ia i te tau nō te tahi ʻutuāfare ʻia fatu mai te hōʻē fare, inaha, ʻua maraʻa riʻariʻa roa te mau tārifa, nō te iti atoʻa hoʻi o te mau fenua, te mau fare e hoʻohia ra, e te rahiraʻa hoʻi o te mau hoani i teitei noa ai te mau tārifa. Tumu parau teie tē haʻapaʻohia mai nō tātou e Lorenzo Marama, nei te mau hōhoʻa e tāvirihia mai e Marcel Bono. Nā hea e hoʻo mai te hōʻē fare i Papeʻete e 500,000 farāne, haere atu i te 1,500,000 farāne i te mētera tuea? Teie mahana, ʻaita faʻahou e roaʻa ra i te mau ʻutuāfare e hoʻo mai te hōʻē tāpū fenua, hāmani atu ai tō rātou fare i niʻa iho. Noa atu ē, e rave ʻohipa toʻopiti rāua. E aha paʻi te tumu i nā reira ai? Teie te pāhonoraʻa a te tahi fatu teie tē tapihoʻo nei i te mau fenua. Aujourd'hui, compte tenu du fait que l'inflation est... ʻUa ʻite tātou i teie mahana, e ʻere te tereraʻa ʻohipa i Pōrīnetia nei i te mea faʻahiahia roa. Te auraʻa ra, mea moni hoʻi ia, ʻia hinaʻaro anaʻe e hoʻo mai i te hōʻē fare. Nō te mea, eʻita te mau fare moni e fāriʻi i te tārahu mai te peu e ʻere te moni ʻāvaʻe i te mea pāutuutu. Hau atu ā, ʻua maraʻa atoʻa hoʻi te moni hoʻo o te mau materia nō te paturaʻa i te fare. Là-dessus, ça a encore augmenté. Te mau nōtera, nā rātou e haʻamana nei i te mau ʻāparau hoʻo fenua, hoʻoraʻa fare, ʻia au tā rātou hiʻoraʻa, tē haere ra e pae matahiti i teie nei e mea fifi roa nō te nūnaʻa e hoʻo mai i te hōʻē fenua, nō te mea, ʻaita roa atu te moni ʻāvaʻe e tuea ra i niʻa i te moni hoʻo o te mau fenua. On est en situation en Polynésie. Te fifi i Pōrīnetia nei, mea iti roa paʻi te mau fare, te mau fenua e tapihoʻohia ra. E te rahi noa atu ra hoʻi te mau hoani. Nō te iti, i maraʻa ai te mau tārifa. Tē haere ra e pae matahiti i teie nei tē ʻiteraʻahia teie huru ʻohipa. Nō reira, teie tau, eʻita e roaʻa i te mau ʻutuāfare nō te hoʻo mai i te tahi vāhi nohoraʻa pāpū. ʻIa au noa te mau faʻahitiraʻa a teie nōtera, teie mahana, 15,000 ʻutuāfare terā e tītau ra i te hōʻē vāhi nohoraʻa. E haere noa atu ā teie nūmera i te rahi i te mau matahiti i muri nei. ʻAreʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hou terā e vai ra i Punaʻauia ra, 266, rahiraʻa rātou mau piahi fānaʻo i tā rātou mau parau tūʻite, ʻōroʻa taʻa ʻē tē faʻanahohia nō rātou ono ʻāvaʻe i muri aʻe te roaʻaraʻa tā rātou parau tūʻite, rāveʻa atoʻa hoʻi nō te fāfā e aha te pūʻoiraʻa e manaʻohia ra e rātou nō te toeʻa o tā rātou tau haʻapiʻiraʻa, te tereraʻa o tā rātou tau haʻapiʻiraʻa, 50 i niʻa i te 100 o rātou tei niʻa i te tiʻaraʻa ʻohipa i teie mahana, e au ra 50 i niʻa i te 100 tē faʻaoti ai e tūtava i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa, mai te atoʻa mau piahi e toro ra i te pae o te BTS ānei, ʻaore rā te parau tūʻite licence i rotopū ia rātou. E piti rāua tei fārereihia atu na Ignacio Raveʻino i teie poʻipoʻi nei, rāua Teva Levra. Toʻopiti atoʻa ra terā e tūtava roa ra, mai iā Hinenaʻo, tē ʻōpua ra e haʻapaʻari atu ā tōna ʻite, piti matahiti te maoro, ʻāreʻa ʻo Raiariʻi tei roto ā ia i te tahi tau haʻapaʻariraʻa i niʻa i te tōroʻa, i roto i te tahi fare tāmāʻaraʻa nō te fenua nei. ʻA hiʻo mai. Hōʻē matahiti te maoro te tāpura ʻohipa a Raiariʻi i roto i te fare tāmāʻaraʻa. ʻO ʻoia te tahi piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra, e ʻo ʻoia anaʻe te piahi ʻua roaʻa te parau tūʻite i roto i tāna piha haʻapiʻiraʻa. Nō reira. J'ai eu un sentiment mitigé, le fait d'avoir réussi. Huru ʻē riʻi tōʻu feruriraʻa i te mea ra, ʻua roaʻa tāʻu parau tūʻite ʻaita rā tā te mau hoa i roto i tāʻu piha haʻapiʻiraʻa. Horuhoru riʻi te ʻāʻau e ʻoaʻoaraʻa rahi atoʻa rā i te mea ra ʻua roaʻa tāʻu parau tūʻite. Les clients, ils peuvent retrouver la marque qu'ils ont habituellement, mais sous un format. Voilà, mais c'est ça les arguments. Teie te ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa i māʻitihia e Hinenaʻo i muri mai i tāna parau tūʻite baccalauréat. Tōna hinaʻaro e haʻapaʻari atu ai tōna ʻite i roto i tāna tuhaʻa i māʻiti. J'aimerais bien partir en France. Tē parau nei Hinenaʻo ē tē hinaʻaro nei ʻoia e tere i te fenua Farāni nō te tītau i te parau tūʻite licence. Rāveʻa nō te haʻapaʻari atu ā i tōna ʻite i te pae i te tōroʻa fāriʻi rātere. Auprès de, donc, pour avoir un plus large. E faʻanahoraʻa atoʻa teie nō te hiʻo atoʻa e aha te huru mau tamariʻi i muri mai, ono ʻāvaʻe i muri mai i te roaʻaraʻa mai te parau pūʻite, tē vai nei te ʻāfaraʻa te roaʻa te ʻohipa, tō roto ia te mau hōtēra, mau fare tāmāʻaraʻa, e tē vai ra te tahi tuhaʻa, tē hinaʻaro e tūraʻi faʻahou atu ā tō rātou ʻite mua, e roaʻa faʻahou mai te tahi mau parau pūʻite teitei. E tā mātou ia e hinaʻaro e faʻaitoito ia rātou, i roto i tā rātou tautoʻoraʻa. E nō te mau piahi e tītau nei i te tahi ʻohipa nā rātou, i reira atoʻa e tauturuhia ʻo rātou e te fare haʻapiʻiraʻa. E i Papara, pae rā tō teie e faʻaineinehia ra e te tōroʻa tāpū, ʻaore rā topetope i te mau tumu rāʻau, rave ʻohipa ānei, ʻaore rā nō te tāʻatiraʻa Tamanui, e pēneiaʻe te tahi rāveʻa nō te roaʻaraʻa i te ʻohipa nō rātou nō ananahi. Faʻaineineraʻa, arataʻihia te reira e te piha faʻaʻapu e tae noa atu i te tahi mau tiʻa nō te pū fare haʻapiʻiraʻa MFR nō Papara. Mai te haʻapāpūhia mai Abinera Te Matahotoa, ʻāriʻi hoʻi te faʻafāna i niʻa i te mau hōʻē tāvirihia mai e Jacques Damour. E ʻere i te mea rave noa, tītauhia e faʻaineine i te mau rāveʻa pārururaʻa, te rimarima, te tāupoʻo pāruru, e mea hiʻo atoʻa i te haereraʻa mataʻi. Maha hepetoma tītauhia ia rātou i roto i te faʻaineineraʻa nō te tāpūpūraʻa e te topetoperaʻa i te mau tumu rāʻau. C'est la machine qui coupe. C'est pas toi, toi tu diriges seulement la machine. Tei ʻō nei tātou i niʻa i te reni ʻāfaro i Papara, e mau tumu haʻari teie e tāpūpūhia ra, tītauhia e faʻaroʻo maitaʻi i te mau faʻaueraʻa. Mea faufaʻa roa nō rātou, nō te mea, il faut rātou ʻite nāhea tāpū. E la sécurité, nei shot machine. Il faut rātou ʻite nāhea tāpū, ʻia tāpū maʻa puʻa noa. Tē vai ra vetahi tāpū nei rātou, e nehenehe paʻi mea ʻāfaro. Terā ia, pēpē, haere mai tumu rāʻau nei iho rātou, pohe roa. Mea rahi tātou mai terā, ʻua faʻaroʻo ʻoutou, hein? Topahia mai tumu haʻari, nō te mea, nō te tāpū. ʻAita paʻi tano te tāpū. E nei tumu rāʻau te hape, taʻata te hape. Tāʻamu i te hatua tārere, te tāpūraʻa i te tumu rāʻau, te topetoperaʻa, e te tāmāraʻa i te uru haʻari, e piti nau taʻata faʻaineine tei tītauhia i roto i teie ʻohipa. ʻApo mai te ʻite, nō te faʻaʻohipa atu. ʻO haere haʻapiʻi ʻo. E ʻite e mea hiʻo e tāpū i nā tumu rāʻau. E taime mātāmua terā nō ʻoe? ʻAita te roa mai tāpū tumu rāʻau. Mea haʻapiʻi mai e fāriu formation, haʻapiʻi mai te tāpū tumu haʻari. E manaʻo i niʻa i te mau haʻapiʻiraʻa? ʻAita, mea faʻahiri roa. Rāveʻa teie nō te feiā e faʻaineinehia ra e mau mai i te hōʻē ʻohipa ananahi, hōʻē parau faʻaineineraʻa tei pūpūhia i te pae hopeʻa. Tē ʻōpua ra ʻoe a te patron e tūtava ia mātou nō haere rave tāna ʻohipa. Ka mea roaʻa mai tā mātou parau santé nā rāpae, terā e haʻapiʻipiʻi ia mātou, comme ça, maraʻa mai santé nei. Faʻanahoraʻa teie e turuhia e te faʻatereraʻa tīʻaʻau i te autaeaʻeraʻa, 1 mirioni te haʻamāuʻaraʻa. E nō te tāmarū ānei tō tātou feruriraʻa hou te ʻōmuaraʻa o te hopeʻa hepetoma, tē vai nei teie faʻanahoraʻa teata Pēʻue e tupu i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nō Pīraʻe, faʻanahoraʻa mātāmua, maoti atoʻa te tautoʻoraʻa te tiʻahau nō te mau pae fenua ʻAutararia, inaha te tahi hōhoʻa nō te fenua ʻAutararia, tē haʻapurorohia atu i roto i teie faʻanahoraʻa. E terā tātou e haʻamāuruuru ra, haere roa tātou i Pīraʻe, e fāriʻi mai tātou nā roto i te rāveʻa o te haʻapurororaʻa tiʻa, ia Inacio Raveʻino rāua ʻo Marcel Bono. Inacio, ʻia ora na, e aha tā tāua e nehenehe e tāpeʻa mai i teie hora nei? ʻOia, te mea e nehenehe e tāpeʻa i teie hora e Belinda, piri riʻi i te 1 hora paʻi hou haʻamata e teie hōhoʻa, te tumu o teie hōhoʻa, ʻo teie ʻāruʻi mea ʻōhie roa, haʻatiani mai tāʻu e faʻahiti mai nei, te peu ʻAutararia i te fenua nei, faʻanahoraʻa i maʻirihia te iʻoa ʻāruʻi teata Pēʻue, tātararaʻa mea ʻōhie roa, parau ai nō te teataraʻa terā i muri iāʻu, pēʻue atoʻa paha terā tā ʻoutou e ʻite haere ra, te taʻata paʻi terā e haere mai, e hohora i tō rātou pēʻue. Faʻahiti atoʻa mai i te hōhoʻa i mātaʻitaʻihia e ō rātou Top End Wedding, te ʻāʻamu ia o te tahi ʻāpiti, nā reira tāua e parau e popaʻā tāne, e vahine tumu nō ʻAuteraria te vahine ra, e haere ra rāua, e māʻimi te metua vahine o teie vahine nei paʻi i roto i te mau fenua, i te tuhaʻa ʻapa toʻerau nō te fenua ʻAuteraria, e terā ia te mau hōhoʻa e patahia mai i teie pō, ʻaita tāua e huna atu iā ʻoe e Belinda, i te mea ra, e haʻatianiraʻa teie nō te fenua ʻAuteraria i te fenua nei, te reira peu, e te reira ihu tumu hoʻi ra e haʻatianihia ra i teie pō, nō te mea, i te hepetoma i haere mai ra, inaha i te 26 nō tenuare nei, te mahana ʻōroʻa tumu paʻi ia te reira nō te nūnaʻa ʻAuteraria, terā atoʻa paha ia faʻahanahanaraʻa i te tae mātāmuaraʻa te tahi pahī nō ʻEuropa i te tuhaʻa nō Sydney Cove paʻi ia, e tāpati ʻAuteraria ia te reira i ō rātou. Nō teie ʻāruʻi ra, ʻua tae te manaʻo ra, ʻaita tāpapa noa mai, haere mai mātaʻitaʻi te hōhoʻa nō ʻAuteraria. Nā reira, māuruuru maitaʻi ia e Inacio nō te mau haʻapāpūraʻa, e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou e ʻāruʻi tāmoni ʻore a teie. E teie atoʻa parau ʻoaʻoa, teie nei tamaiti kāvei, tamaiti teie a Steven Pearson, taʻata hōrue mātau maitaʻihia i te fenua nei, ʻua haru mai te rē nō te tataʻuraʻa, piʻihia Blast Off Video Challenge, tataʻuraʻa faʻataʻahia nō te mau tamariʻi i te faito 8 matahiti, tā tātou atoʻa ia haʻapaʻo maitaʻi ra i teie nei tamaiti. E tei te pae fenua e nānā mā te pahi a te nuʻu te Bougainville, ʻua tīpae atu na i Ua Pou nō te ʻāfaʻi atoʻa atu ia te tahi mau tauturu, nā reira i tō Fatuiva e Ua Huka, toru mahana ʻoia i Ua Pou, ʻua tere atoʻa atu ra hoʻi i te mau pae Tuamotu mā, nō tāna atoʻa ia mau hiʻopoʻaraʻa i te ʻōtiʻa moana, te parau iho ā rā nō te tautairaʻa ʻia pāruruhia i te reira mai fakarava e tae noa atu i Hao. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o te raʻatira o te pahi tei uiuihia nō tātou e Lionel Temahaʻamoana, tē hurihia mai ra e Eric Tama. L'objectif est de passer régulièrement dans les îles Te fā nō mātou, nō te tereraʻa i nā te mau motu, nō te hiʻopoʻaraʻa i te haʻamātau atoʻaraʻa i te huiraʻatira. Te taime noa atu e tupu mai te tahi fifi, ʻua ineine mātou nō te tauturu ia rātou. E ʻua tere atoʻa mātou nō te ʻōpere i te tahi mau maruraʻi i Ua Pou, e tere atoʻa atu mātou i Hiva ʻOa, tāpae atu i Fatuhiva, e faʻahope roa atu ai tō mātou tere i Ua Huka. Haere roa na tātou i teie nei te fenua Taratoni, nō te haere e mātaʻitaʻi i te nehenehe te heʻeuri o te roto moana e vai ra i reira, fenua tāpapa rahi atoʻahia te reira i te mau rātere, mai tei haʻapāpūhia mai e Théophane Teritua. Fafai ra haʻapiʻiraʻa, taime atoʻa ia nō te pupu tamariʻi e hopu i te miti i te ʻōʻoʻa piʻihia Baie des Citrons. J'aime bien les coraux et surtout les poissons. Mea au roa nāʻu te toʻa, e te mau iʻa atoʻa e vai nei i ʻō nei, mea nehenehe roa. ʻUa mātau mātou i te haere mai i ʻō nei nō te hopu i te miti. Toru matahiti tō te tāʻatiraʻa hopu nā raro i te moana i te haʻamouraʻahia. Tā rātou fā maori rā te pārururaʻa i te aro tei māreva. Ils effectuent des actions pour la préservation de l'environnement. Ça se développe énormément dans Tē rahi noa atu ra mātou. 3000 rahiraʻa mero e vai nei i roto i tā mātou tāʻatiraʻa hopu nā raro i te moana i Taratoni nei. Rātou hoʻi tei haere mai nō te tauturu ia mātou i te vāhi e hinaʻarohia ra i te rima tauturu nō te hiʻopoʻa i te mau toʻa. Tītauhia rātou e faʻatura i te mau arataʻiraʻa, ʻeiaha e hopu ʻoe anaʻe. Tāʻu pōraʻi, e ʻeiaha e taʻahi i niʻa i te toʻa. Sur votre habitation, et vous avez plus rien, tout est détruit. Autre pratique très Te tahi atoʻa ʻohipa mea au roa nā te taʻata te hopu ʻōpupu. ʻUa haʻamau ʻo Pierre Crubrier i tāna taiete hopu ʻōpupu i Taratoni. Nā hōʻē rahi taʻata tāna e fāriʻi nei i te mahana hōʻē. Te rahiraʻa e mau taʻata tumu nō te fenua. Un engouement dû à la réouverture des frontières et à la passion des Calédoniens pour la faune et la flore sous-marine. Ce qui fascine les gens, c'est de pouvoir respirer sous l'eau, pouvoir ventiler. E rāveʻa maitaʻi teie nō te mau taʻata e hinaʻaro e mātaʻitaʻi i te ʻī o te moana, e te mau mea e ora nei i raro. Nā roto i te rāveʻa, e nehenehe rātou e faʻaea maoro i raro, e ʻite rātou i te mau tohorā, te maʻo, te fai, e te vai atu ra. Taʻa ʻē noa atu i te reira, tē vai atoʻa i tā mātou mau ʻohipa haʻapiʻiraʻa. Nō te ārai i te fifi, tītauhia te feiā hopu nā raro i te moana e te feiā hopu ʻōpupu e faʻatura i te mau arataʻiraʻa nō te pāruru i te aro tei māreva. Hiʻoraʻa, eʻita te taʻata e faʻatiʻa e tāpiri pihaʻi iho i te mau honu. Il est interdit de les toucher. Terā, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa roa tā tātou nei veʻa, hau aʻe rā tātou e taʻa ʻē roa atu ai te tumu parau faufaʻa e tāpeʻa mai, ʻua hope te faʻaearaʻa ʻohipa i te fare maʻi nō Taʻonia aʻe rā, ʻua tuʻu rima nā pā e piti te parau faʻaauraʻa ʻia nehenehe rātou e faʻaʻohipa i te mau aniraʻa o tei tuʻuhia e rātou, te vāhi faufaʻa ra i teie mahana, te aniraʻa a te mau ʻōpupu pāruru rave ʻohipa i te tiʻaturi ra, ʻia faʻatupu-roa-hia tā rātou mau aniraʻa, tiʻa atu ai te rururaʻa i te ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia i te ʻāvaʻe nō Fepuare i muri nei, nō te haʻamaʻitiraʻa te tāpura faufaʻa fānaʻo tauturu i te fare maʻi nō Taʻonia aʻe rā. Pae noa mai nei tā tātou nei reni, muri noa aʻe tā tātou nei veʻa ā-reo farāni haʻapaʻohia mai i te pō e Maruki Dury, piti hōhoʻa, tei tāpeʻahia mai The River, e Ils étaient 10, tā ʻoutou e fānaʻo mai nei i te reni a Pōrīnetia Tahi. Terā hoa here mā, ʻua hope roa tā tātou veʻa nō te pō Faraire nei. Ananahi te poʻipoʻi i te ʻafa rātio, nā Heipoa Teuira rāua Axel Misinel tā tātou mau veʻa mātāmua e faʻanaho mai. Nō tātou nei rā, fārerei ā tātou ananahi i te pō, vai noa te hau, te here, i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, māuruuru pārahi, ʻia ora na. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.